Hello, jotono dipor kaham ani subscriber no hingkai ani video nai tongnai ani tipra saranobo noronobo dipor kaham hingkai okra rokno hingkai ang khulumya pharo video saingasani sikang hingkai tini to ani blog ya do blog video ya nogo saimano hingkai tini to nok thumbnail nugui saimang khana tamoni bagai ang video salapna naitene obono ang tabok diporo thuporo hotarsa ke YouTube khului naimani kaisa video nukha student buri chini tibrasa buri kaisa sikli thapra rojangmani buri ma sabai norokbo nainai di ang kisa kok sagana hingkai obono ang ekdom bwkha tongmandiya obono anglai chajak diya do hingkai ani sayarok tongkha kisa no nakardi ang nakar sano noro hingkai obono ang bwkha tongmayagoi ang o video no ma khaikha hingkai norokbo kisa video nainai kedi do oboni yagolo kok salainai nainani norokbo kisa nainai kedi o video no do hingkai norok nai tongdi o video no sayasak burima belai kino sat nanya khaikha ani tipra jongno Ke puya ke bono puya mobile ta video ni tabok kai kharai se thangchio naidi je nukjak rok hingkai to kok krai do je nukje ani bagai se o video hai kono ang bo bukha tongmaya goi se video ma slamo thogoi basa oi se o video nugoi bukha se tongmandiya ma khaika na hadi bini logene bini gusala de onka saimia bosi bisi mat naidi bomto ki ase kharma sinjake asuk kubangma borang sikangom ke khana klaida bo khaija kai tamong thumong bini jati bostero kateba borok khapra jati tamong thumong khapra ni mano bono dei meke tamong thumong ariungka norok to nugui mankhana o video no hingkai ang sana himaka haise do o bunai burima ani tipra jongno bo tamoni bagai asuk hotat se ke bo boisika ekta salainani hilaina to nangbele na hingkai bo chini tipra sanogoi doi asuk bo khaima klaikha o burui no do kaham haya tongkhe salai dita asuk to student hajar ni sekanglai bono asuk thapra rina nangyable bode maicharai ton ani tipra jok burui no bini babu bini ama se maicharoi torna ble o bunai buri to sarayana ble hotar sakya om theke hajar student sakni rogo om theke bunani kok krai ble mono sabo asuk permission khaba kubangma borok ano sajaya manon no do nongkhai bahai ke siye omotai ke sai tongkha hini obono do angkhai kuno kaisani orang against te kok samaniya mani kisa kaham hamya to salaina nangble bulai bunani age nong singna nangble tamne hotat sake nong bono bunaiba ediba na hingka obono ang besi kok salia obono chini tipra sarok thansa tongbaidi kok khwnalai tongbaidi hingkai video khainai takhong no belai ke hambai no chirik video khaimani bagoi chini borok bai borok kothalai tongmani bagoi hingkai obono o video no
je obboroi tamoni bagoi bujakha tamoni bagoi bo amotei khe khaijaka kisa comment no je siye nugui tongnai rok kisa comment khaidi hingkhai obono video no tamo ongjaka kisa comment khainani tapokdi hingkhai ani chaya tongkha hingkhai kisa naka deya no hingkhai jotono duifor kaham hingkhai tini ni video to aswk nung sinai tini to emni bolog ya next bolog rogo malai laisinai jotono hambai do tini ni video orono paikha do jotono hambai।